Hello, dear students. Welcome to your favorite learning channel, Truestone English Guru. I hope you all are doing really good. So ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਫੂਡ ਰਿਲੇਟਡ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਫੂਡ ਰਿਲੇਟਡ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਨੂੰ ਲਰਨ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਨੋਟਬੁੱਕ 'ਚ ਨੋਟ ਡਾਊਨ ਕਰੋ ਔਰ ਰੋਜ਼ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲਣ 'ਚ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਫੀਲ ਹੋਏਗਾ ਸੋ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇਰੀ ਤੋਂ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦਾ ਲੈਸਨ ਦੁੱਧ ਫਟ ਗਿਆ The milk has turned sour. The milk has turned sour. ਇਹ ਪਾਣੀ ਝੂਠਾ ਹੈ This water is sipped. This water is sipped. ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਨੂੰ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ I don't feel like having food today. I don't feel like having food today. ਉਹ ਬੜਾ ਪੇਟੂ ਹੈ He is a glutton. He is a glutton. एक कप चाय बनाओ Prepare a cup of tea. Prepare a cup of tea. सब्जी च लूण घट है There is less salt in the vegetable. There is less salt in the vegetable. खीर बड़ी स्वाद है Rice milk is very yummy. Rice milk is very yummy. मैं जूठी रोटी नहीं खाता I don't have oatmeal. I don't have oatmeal. ਇਹ ਭੋਜਨ ਝੂਠਾ ਹੈ This is an oatmeal. This is an oatmeal. ਇਹ ਸਬਜ਼ੀ ਸੜ ਗਈ ਹੈ This vegetable has burnt. This vegetable has burnt. ਸਬਜ਼ੀ 'ਚ ਲੂਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ There is more salt in the vegetable. There is more salt in the vegetable. ਲੱਗਦਾ ਅੱਜ ਮੰਮੀ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ It seems mother has not cooked anything. It seems mother has not cooked anything. सब्जी च मिर्च बहुत ज़्यादा है This vegetable is very spicy. This vegetable is very spicy. दूध एक संपूर्ण आहार है The milk is a perfect diet. The milk is a perfect diet. बासी भोजन हानिकारक है Stale food is harmful. Stale food is harmful. रोटी ते घ्यो ला दियो Spread the ghee on bread. Spread the ghee on bread. खाली पेट चाय नहीं पीनी चाहिए We should not take tea on an empty stomach. We should not take tea on an empty stomach. आज रोटी च की बनाया What's cooked in the meal today? What's cooked in the meal today? Bread ते मक्खन ला दियो Butter the slice. Butter the slice. रोटी चंगी तरह चबा के खानी चाहिए We should chew the food properly. We should chew the food properly. थोड़ा अचार दियो Give some pickle. Give some pickle. मैनू चाह नाल लूण वाली परौंठी बड़ी स्वाद लगती है I love to have fried salted bread with tea. I love to have fried salted bread with tea. मैं गर्मियों च रोज लस्सी पींदी हां I drink buttermilk every day in summers. I drink buttermilk every day in summers. रोटी खाने तो बाद मिठे च की है What is sweet after taking meal? What is sweet after taking meal? थोड़ी तरी और देना May I have some more gravy? May I have some more gravy? थोड़ा और ले लो Have a little more. Have a little more. नाश्ता तैयार है Breakfast is ready. Breakfast is ready. थोड़ी जी खंड और पाओ Add a little more sugar. Add a little more sugar. आ चख के देखो Just taste it. Just taste it. सूप नाल भुख वधदी है Soup is appetizing. Soup is appetizing. हरियां सब्जियां सेहत लई चंगियां हुंदियां हन Green vegetables are good for health. Green vegetables are good for health. So thank you for watching this video. I hope ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੋਏਗੀ ਸੋ ਸਾਡੇ ਇਸ ਚੈਨਲ ਤੋਂ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਲਾਈਫ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਕਰਾਈਏ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਰਨੀ ਆਸਾਨ ਕਰਨਾ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਸੋ ਸਾਡੇ ਇਸ ਮਕਸਦ 'ਚ ਸਾਥ ਦਿਓ ਲਾਈਕ ਆਵਰ ਚੈਨਲ ਸ਼ੇਅਰ ਐਂਡ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਆਵਰ ਚੈਨਲ ਜਲਦੀ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਟਿਲ ਦੈਨ ਟੇਕ